Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 16 kan bulan kan Hunyo taong 2021. Ako ang sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mendones, and Maha Salvador kan Bicolancha. Mga ka-aksyon, ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Party List, hindi man ang programang kakampi kan mga inaapi. Programang kasurog kan mga Bicolano, katabang na kan mga Bicolano. Mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, pagurulayan tangunyan ang mga programa kan Philippine Statistic Authority. Baka kay ba ang tangunyan na aldaw ang pamayo kan Philippine Statistic Authority o PSA Bicol. Dahil iba, si Regional Director Cynthia Perdiz. Maray na pagkahapon tabi, ma'am. Maray na hapon, Miss Remy, and sa gabos na ano kan sa indong magayon na po. Ayan. Mga ka-aksyon, bukas magtabi ang satuyang FB page para sa indong mga komento, mga reaksyon. Sinadadaw kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Biracat Sanduanes. Beltada kita sa tuyang bisita mo niya na pagkahapon. Ma'am, salamat sa pagtataunin onra, asin pagtaunin oras na naning maging bisita may tabi ika niya na pagkahapon. Salamat din po sa pag-imbitar sa Philippine Statistics Authority. So, it's an honor to be here. Ayan. Mga ka-aksyon, madam, pag-urulayan tatabi ini, ano ining programa na, ano ang importansya kay ining National ID System? Sabi tangani ang National ID System base sa Acta Republica 11055, iyon na po ini ang official na gagamito na sarong ID kan sa tuyang mga kababayan, and as of now ongoing po, and sa report po kang sa tuyang Central Office nakapag-deliver na po ng more than 200,000 na ID duman sa nakapagrehistro na. And sa Bicol, iguana po kitang naitala na almost 875 na mga ID, registered sa Step 2. And duman po sa Step 1 na kinundukta kang PSA, iguana po din kitang naitala na almost 1.95 million na narehistro sa Philippine National ID, digdi po sa Bicol. So dakol na palang tabi, ma'am, ang na-irehistro or Yes, na-i-deliver. Yes, Pero ma'am, po. ano po itong mga nagiging kausa? Medyo igwa kitang mga negatibong nadadangog na talagang haloy po
an pag-abot sa inda kay niong mga ID system, mga Okay ID. po. So data kontrolado kasi may delay talaga duman sa pag give up sa produksyon kan mga ID because nakalads po ini sa central bank. Pero ang sinasabi po kan central bank nasa 106,000 per day ang kayang i-producer na mga IDs duman po sa naka-rehistro na sa satuyang national ID. Pero as of now, yun nga report, mga 200,000 na po ang naitao sa PhilPost for delivery. Pero yung sa Bicol po, data po matrace or matrack kung pira na po ang nakareceive. Opo. So, ibig sabihin po, ma'am, from the very start, nating-implement po ining national ID system, ining registration, kumusta po, ma'am, si acceptance or si ano po kan mga Bicolano? Actually, masasabi ta na excited tong mga tao para sa national ID dahil nga ni duman sa mga registration centers like nag-open kita ngunyan sa SM, dakol po ang nagaduman plus iyan ang numerong iyan given na almost 1 million na po ang naitala ta, gustong sabihin interesado po. And sa ngunyan, nag-roll out na din kita duman sa tulupang probinsya kang Bicol, namely Catanduanes, Sorsogon, and sa Monday, mapuo na din po ang Camarines Norte. So, buot sabihin tabi, ma'am, magayon ang naging resulta Po. Yes po, kay and tabi. ang kagayunan po, nagtatabang talaga itong sa tuyang mga local government officials. So sa tabang po kan DILG, grabe pong tabang sa PSA sa pag-implementar kaining pagbugtak kan mga registration centers sa mga local government units. So, di tabi, ma'am, sa Bicol region, masasabi ta ba, ma'am, na ini talagang target. So target tabi kan PSA para sa mga Bicolano na magkaigwa ni national ID system, talagang continuous and increasing po. Gigibuhon ta po kasi ang target po kang Bicol for 2021 is about 3.5 million. And day pa kita nakakahit kan 1 million. Pero dahil po ongoing naman and well disseminated man po sa mga barangay captains, open na po kita sa online, no? So dahil na po ngunyan magaharong-harong tapos na po kita kang step 1 na nagharong-harong. So ginibot na lang po ito because of the pandemic. But dahil po magastos po ito pong naglilibot pa. So, we offered online. Although sa online po, may konting glitches pa rin hanggang ngayon. Maski sa iman siguro tabi, Yes ma'am, po. saro sa mga glitches na yan, ining maluya na internet connection. Connectivity. Yes po. Oo. Plus, ito pong mga kababayan ta na medyo sa remote, dahil man po sila talaga parang exposed pa. Tama. No, duman sa Pati sa internet. mga kababayan ta na bako techie in Oh, yes terms sa po. mga Yes po. gadget, Yes ining po. sa tuyang mga transition Yes. from Yung normal digital, tapos yeah. ngunyan sa Yung digital world. transformation. Opo. Dahil pa po kita, yung iba sa tuya, dahil pa masyado Opo. exposed. Nababanggit mo tabi, Mama Cynthia, itong igwa ka mo ning mobile sa SM. Yes, Aside sa SM po, ma'am, ano pa po itong Halos mga... po lahat ng local government units, igwa po kita kay registration centers, no? So sa Sorsogon ngunyan, nag-open sinda kan Monday, walang pong apat na local government units na day pa nag-open sa Monday pa po, pero may assignment na po ining mga kits, tinawa na po sinda. So Opo. kumbaga, yung readiness lang ng LGU na magbugtak talaga ng center we're in, maduman ang tawag. Magayon, ma'am, so naging pagpuon kainiong programa kang National ID System kasi naobserbaran ko mismo itong bago ka maglaog sa opisina, kukaan ka ning ID, ni information, ning thermal, tapos pagtukaw mo talagang well sanitized, na iling ko talaga so sistema. So, ngunyan po ba, ma'am, ganun pa din po yung mga bako lang sa pagpuon? Dapat po araw po kaiyan dahil nga ni may muwa kita no sa mga local government units and pig-asahan ta. Natabangan kita kan LGU sa pag kaining mga health protocols kasi yung crowd control talagang dapat tabangan kita dahil si PSA ang naka-assign lang po diyan about mga tulong tawo and busy po ini, may sarong naga-sanitize, may sarong naga-manipulate kang computer, and then nagsusupervise po yan. So kung dakulon ang tawo, yun yung daimi kaya, plus yung ibang facilities. Opo. Ma'am, ano po si mga factor? Kasi ang aram ko kaya way back 2 years ago, dati nang pinag-urlayan ining pag-implementar kang National ID System. Ano po, ma'am, si mga factor kung just this year na talaga pong na-implement ining So aside from syempre pag na-issue ang law, no? So we have 2018 na issue yan. Dakulon pang paghururon, no? So paggibo kang implementing rules and regulations. So kumbaga nakapuon lang talaga kita
last year. Dahil ang saro pang problema dahil nga ni inot ini, no? So this is the first time that we have a national ID. Nag-adal pa kita, no, sa ibang bansa dahil sabi ta nga ni sa Asia and sa mundo parang pira na lang na nasyon ang warang national ID and saro kita duman. So kaipuhan na dalan, and number one na problema is yung procurement ng mga equipment system. Yeah. Opo. Kasi hindi siya basta yung security features, kasi ang design niya talaga yung secured, no? Tapos igwa kita piga po na privacy by design. Opo. So lahat ng features ng ID na to, yung pamimeke talagang dai mo ano lang. Dai So, talaga. yes po. And it's a lifetime ID na igwa kita, no? Yung number dyan, maski maraot pang ID, you have your PhilSys number, which is a lifetime unique na numerong tigtataw sa bawat saro. Tama. Kasi mga kaito pa bagang mga panahon, ma'am, igot talaga kitang mga ID na talagang naaarog. Maski Yes sabihon mo na daing ngaya kasi go ngaya dyan yung mga Opo, may unique mga mga security features. Yes po. Pero this time talaga, sa paagi kang national ID, talagang masasabi mo Opo. 100% na daing maaarog. Pero gusto ta din iliwanag sa mga tao, ano, kasi ining national ID is more of foundational, more of identity lang. While may ID pa din kitang kaipuan like sa LTO, pag nag-issue yan kang driver's license, Opo. yung national ID mo, hindi mo naman magagamit So, yun meaning sa po- pag-drive. so meaning po, this ma'am- is foundational, yung isa is purposive. Okay. So, ibig sabihin po, ma'am, so mga naisiyan kan sa tuyong mga kababayan na sabi-sabi daatabi na pag igwa ka na kayong national ID system, so iba mong ID, dahil mo na kaipuhan kasi yun na dahil maserbe Hindi na naman. one-time Kasi ID. nga, purposive. Except Like- for mga like yung sa opisina. LTO, like sabihon ta na itong sa PRC, sa Professional Regulations Commission, that certifies that you are a professional. Opo. That the national ID cannot. So Mhm, parang tama. si national ID, nagtatao lang kan sa imong identity. Kasi kung ilingon ta, kita na nasa medyo sa sentro, yun siguro irigwa kita ning ID, pero ining makababayan ta na medyo nasa remote, talagang maiira ka na ang ID dara minsan certification kang barangay captain. And how do we authenticate, no, signatures of these people? Oo. So solely po for identity Yes, yung yes. national Yan ID lang system. po ang sa Ano iyang- pagkakaiba kanikan sa postal? Kasi sa mga mayo ubagang ID, ma'am, dahil man nagatrabaho, wara ngayon mga iba pang ID, ginagamit postal. Yung- So ini national ID So system. yung postal kasi, ang kagayunan man ka ito dahil di ka rin makakakuha ng postal ID na dahil kang birth certificates. Kumbaga, base siya. Pero dahil nga postal, it's more of your address and your identity also. Parang pigsasabi lang na dumaka talaga naka-star. Kasi postal yan eh. So, nakatabang yan maray. In fact, sangon yan, saro ang Philippine Postal Corporation sa katabang ta kang pag-craft kay ning national ID system and official na para deliver. Opo. ang sa tuyo. Nababanggit mo, ma'am, ini nasaro sa mga requirements ng pag-uakin ni postal birth certificate. So, digdi po sa national ID system, para sa kaaraman kan sa tuyong mga kababayan, ano po si mga requisitos para maparehistro ang saro tabing individual? So ang pinaka-primary talagang requisitos is a primary ID like passport. Kasi yung passport or LTO, yung mga ID na yan Mga are very government important. IDs. Kasi si LTO naman, meron siyang blood type. Opo. Andon lahat. Kumbaga ito naman sumakukuha mo Birth sa gabos. date. Yes po. And ito namang si passport, like sa DFA, day ka rin basta makakakuha ng passport na day ka nag-agi sa prosesong mahigpit, no? And number one na ano duman is birth certificate. So, yun yung mga kaipuhan ninda. So, with these IDs, yun ang parang sabi ta, major IDs ng piga-ako. Kung wala ka kaiyan, any ID, any valid ID would be accepted, like sa OSCA, o kung senior citizen Opo, ka, di ba? opo. Plus, at least a birth certificate. No? Pero, wala ka ring birth certificate. May ID ka lang. Then you will never be denied. So long as maipipresentar mo itong ibang items na kaipuhan ta duman sa national ID. So, ibig sabihin, ma'am, dawa wala kang birth certificate, igwang paagi. Yes para po. makaigwa ka And there para will rin come ng a national time, ID. Alright. kahit nga barangay certification na may picture mo, Oo. certified na ano yan, pwedeng akuon ito. And there will come a time na kung halimbawa Buot ining- sabihin, no Filipino will be left denied. behind. Yes Or po. denied. So, Alright. but as of now, dahil pakita duman sa totally walang papeles, no? There will come a time na sabi ta nga ni, so warang-wara, they will never be denied. But, may mga tawong dapat mag-vouch. Kumbaga, halimbawa Pagpag ako, totoo. Opo, halimbawa ako, dati na akong registered, kapitan ako,
then ining mga tawo kung warang-wara mga talagang constituents dokumento. ko testify ako na ini talaga residente Then I digdi. can help them. Ako ang ma-vouch kan sa indang identity. So, but as of now, yung system natin, wala pa sa ganong stage. No? So, we still need documentary evidence to prove your identity. So araw pa lang ka to. Ibig Yes, sabihin, so mga kababayan niya tong Pilipino na nahahandal na di man niya kami kay birth wala kami may certificate, pipresenta. di niya kami kasi kadakol ma'am ang di nakakaisi aram mo so Yes, mga impormasyon na di nakakakantos duman sa mga far-flung barangays. Yes. Kaya ininot ito. Dinuman actually ito. Ito ang ininot. That's why, yun yung reason na nag-step 1 kita. Dinumanta ining mga barangay na hararayuon. To help them, no, ma-facilitate na mairehistro sila. So, dinuman mo palang tabi, ma'am, so mga Nakaduman rarayong kita sa lugar rarayo, talagang yes. matibay ka talaga, ma'am. Bako ako, sa mga nagtarabang sa Oo, muya. pero dahil man ang mairiro kung wara sa pamamayo, syempre kan matibay na sarong Duty, direktor. duty. Opo. Duty Sarap pa belt. ma'am sa gusto kong maaraman. Ano po tanganing mas umararom pa ang kaaraman kan sa tuwing mga kababayan? Ano ang pinaka-importansya kaining national ID system? Sasabi nga ni, siya nangunyang parang official na national ID na mapatutukan sa tuyang identity. And saro sa mga features kay ni, yung maging electronic with parang interoperability. We have this EKYC, electronic know your customer. So, ang sarong ano duman na maski daay mo darang ID mo, naraot ng ID mo, given na igwa ka kan PhilSys number, then you can still transact. The other one is, kung matransaksyon ka sa bangko, kasi nga pinopromote yung financial inclusion. Gusto tang gabos na Pilipino magkaigwa lamang ng savings account. No? So, pag maduman ka kasi sa bangko, daay ka ako na bako duwa an sa imong ID. With this, igwa kitang collocation ng land bank. Opo. No? So, right there, pag nagduman ka sa registration center, digdi, nainot yung Albay, Camarines Sur, and Masbati kasi yung ngayon wala pang collocation. So, you can apply. Kung wala kang savings account, maka-apply ka na wala kang dalang dokumento. Di ba? Yung parang okay na yung registration mo sa national ID would guarantee. Conserve, Yes. opo. Na okay ka para ako on for a savings account. Magayon talaga, Yes no? po. Opo. And then, yan. Yung financial inclusion, gusto tang, yan, yung savings account na yan, para kung may mga mihuras, no? Kung may mga tabang ang gobyerno duman sa mga kababayan tang nangangaipuhan, then dahil na ining problema na nagdudurublangaran, mapila, because if they have their savings account, then the government can, no? Dumana mismo sa savings account nila pwedeng itao itong kwarta or benepisyo. Madalion, whatever. ano po? Yes po. So, tabang na maray sa pandemic. Tama, no? tama. And yung ease of doing business. Dahil yun na po ang pinapromote kang ARTA, no? So, madalian na transaksyon. Later pa po yan, pag ang sistema parang na-harmonize na siya, synchronize, kumbaga, even without the ID, dahil mo dara, you can go to SSS, GSIS, PhilHealth. Magayon, ano talaga transact po, ma'am? business with them. Easy talaga Yes ang transaction. Po. So that's the ano yan, pigahiling Benefits, impact. Yes opo, po, kang impact ka national national ID system. Ma'am, maihabol ko lang tabi ining kahapotan kasi ang aram ko, way back 3 years ago, pigpaplano kan PSA na maglipat ng opisina Yes for a better and convenient offices. matatapos na po itong office na dyan sa Rawis. Sa Rawis. So, but sabihon, pag sinabi mong regional center, regional offices, yaon na tabi dyan, one-stop shop, Yes po. kabali na ang PSA. Yes po. Okay. So, ano po ma'am ang magiging magayon tabi kani na for the last question, ano ang mas magiging epektibo ba ini? Mas magiging efficient ba ang serbisyo kan PSA para sa tuyang public? Sa hiling ta kasi, sabi ta, one-stop shop, nandun lahat yung tatransaksyonan mo. May doon, so Department of Justice, we have the DBM there, PRC, DNR. So, mas madali. Kung madumang ka sa government center at ang transaksyon mo, different government offices, then mas madali. Plus, syempre, bago ang magiging gamit na duman, like itong pag-issue kan mga birth certificate, mas magayon na din yung facilities na duman dahil na itong crowded duman sa muyang opisina, di ba? Plus, we will also have a parang ini sa national ID, but we will retain, no? Ining sa tuyang ano digdi sa embarkadero, and probably sa mga malls, we will still mag-install kita mga Opo. registration centers for accessibility of people. Opo. Kasi mahirap din doon. Ang biyahe plus nagabaha baga duman. Yan, maski sa iman siguro, igo kay Yes timing day, po. makita talaga Perfect. tatauanin Yes. full convenient. Anyway, at least, igwanin improvement. Ma'am, aside po tabi ka yan,
baka gusto mo tabi ma'am na i-invite sa tuyong mga kababayan para duman pa sa day pa po nag-rehistro kan sa indang national ID So, system. thank you for this opportunity, Ms. Rems. Ito pong day pa nakakarehistro, so pwede po sindang maghiling duman sa satuyang website kung paano sinda pwede makapag-online or open po kita dyan sa satuyang, dyan sa SM, pwede maghapot or sa mga local government units. Kasi open po kita. Now, halimbawa ngunya, nahiling ko dig December kadero, diit, no? Diit ang yaon dyan, ta sabi ninda man medyo pag alas 12 na saka daw nagdaduman. So, we are inviting them na pwede sindang magbisita, magdara lang po ning ID or birth certificate na pwedeng pagbasihan ta kan sa indong identity. Then, kung may slot, kasi iniunutangon yan, ito pong na step 1. No? Priority yon. But we are opening our doors para duman sa mga walk-in applicants and then duman sa nag-online na. But that will still be by schedule, no? Plus ito pong sabi ta magdaraning documents, ID, birth certificate, and kailangan syempre naka-mask. Di ako niya naka-mask, naka-face shield. Kasi requirement po yun duman sa Malaog sa registration centers. And duman din po sa mga naka-receive na, no? Do not itong may surat kayang PSA duman, ito pong PhilSys number dai po nindo pagwaraon because that will be your permanent number. And igwayan ki parang proxy number, we call that the PhilSys card number. Iyo po ito dapat gamiton ninda when transacting. Yung PSN kasi hindi mo makikita doon sa ID, napakaliit niya. Opo. No? Plus our Undersecretary, si Undersecretary Claire Mapa, already sent a letter to the Civil Service Commission urging all government offices na i-honor ang PhilID, including yung Bangko Sentral, sumulat na din lahat sa bangko, and we have DILG letter of support na gamiton po, i-honor po ang national ID. May penalidad po or penalty duman sa day maako na warang legitimate na cause. Halimbawa, ay abo ko kayan, day man yan na, day ko yan aram na ID mo. So, day pa yan midbid mo Ano yan. po itong mga legitimate cause po, ma'am, na nababanggit mo? Depende. Kasi like, for instance, si PRC, although we wrote to them na i-honor, kasi ito nga yung ano po, baga pleading ta, sabi nila, mahapot mo na sinda sa central office. So, that's a valid, no? Valid reason. Pero kung talagang basta lang po na day na ako kasi di niya like ang PhilID, then pwede po siyang i-penalize ng 500,000. And duman po sa government officer or employee na daay maako ka national ID, then pwede po daang Matanggal sa mapatawan. serbisyo. Yes po. So yun Okay. yun yung parang penalty kung daay mo i-honor ang PhilID. Alright. So, dakula kita mga ka-aksyon na nasabutan ngunyan sa paagi ni Ma'am Cynthia. Ma'am Cynthia, salamat tabi sa imong Thank you pananaison din po. oras, mabuhay tabi kamo. Yan mga Thank you ka-aksyon, dakula tabi an sa tuyang bit-bit na impormasyon sa paagi kan PSA, sa paagi ni Director Cynthia Perdiz, laumi na sumangga pa nagkukuanin mga national ID system bukas paan sa indang opisina. So atsan tabi mga ka-aksyon sa muyang pagbabalik, mapauran kita nin tablet kaya ang tabay sila kamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada update. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samora. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang or mismo. Kung nahahalata tabi inyong mga ka-aksyon, sulo ako ngunyan ta si partner, may importante na piglalakaw ngunyan tabi mga ka-aksyon. Sa aga, makakaibahan ta si Joshua Martinez and Mr. Siram Can Bicol. Pero ngunyan mga ka-aksyon, makakaibahan ta naman, yes? Shout out muna sa tuyang mga paradalan. Ngunyan na pagkaaga live sa tuyang FB page. Maray na pagkaaga siring man sa mga parantabay niya to sa Radyo Ragon Legazpi. As in, syempre, sa 88.7 Radyo Ragon Biracat Sanduanes. Maray na pagkahapon man kay Arvin Camacho Tabuso. Nagdadalan ngunyan as in nagdadangog via Radyo Ragon Biracat Sanduanes. Mga ka-aksyon, may maswerte ngunyan kitang makakairiba. Huli tayo ini ang maswerteng nanggana nin brand new tablet. Dahil iba mga ka-aksyon, si Romelyn Clemente Cangabawan Daragalbay. Maray na pagkahapon. Maray na hapon po. Ayan, magayon ka pa sa hapon. Kumusta ka? Okay naman po. Saan ka nagkaklase, Romelyn? Sa Daraga Community College Daraga po. Community College, DCOMC. Ayan. Ano ang sa imong grade level? Second year na po. Second year College. college. Ano ang kurso na sa imong kuha? Bachelor of Elementary Education po. So gusto mo maging paratukdo? Yes po. Ayan. So tano to gusto mo maging paratukdo despite dakulon bagang mga kurso na pwedeng kuhaon? Since nung bata pa po kasi ako, parang willing po talaga ako magturo sa mga bata po. And then po, may mga pamangkin din po ako. Then parang na pinupursue po yung sarili ko na kunin yung kurso na yun So po. may calling ka na pigaapon. Pero aside ka yan sa pamilya nindo, sa clan, wala man na teacher. Wala po man po. So ikaan magiging primerong paratukdo sa pamilya Clemente. Yes po. Ayan. So, kang naaraman mo, Romelyn, na saro ka sa winner kang tablet, ano ang sa imong namatian? Naugmo po na hindi ko po talaga in-expect. Ayan. Ano ang inot mong tinaram sa sadiri mo? Kung nagkurahaw ka? Yes po, tas parang something na tears of joy po na Napaibi po. ka nata. Gaano ka importante ining tablet sa imo? Siyempre po, lalo na po ngayon, di ba po, 9 po kami magkakapatid po. Then, anim pa po kami nagkaklase po. Then, yung sweldo po ng aming
nanay po. Kasi po, public servant po siya ng Gabawan po, barangay Kagawad po siya. Then, di po sapat yun para matustusan po yung pag-aaral namin po. Kaya po ngayon po, despite ng pandemic po, nag-online selling po ako ngayon para po yung pang-load po and then yung mga gastusin din po minsan sa mga school, yung pagpaprint po. Hindi ko na po ihingin yun sa nanay ko po. Maswerte si nanay. Tapos si papa mo, naigwasin dang aking Romilin na madiskarte. Ano, sumati ko ang sa imong kadipisilan, tabi Romilin. So siyam ka mo, nababanggit mo siyam ka mong magturugang. Then, anim pa pong Nagkralase. So pampira ka sa magturugang. Pang-lima po. Panlima. So si mama mo, yaon lang sa... Ano ang trabaho ni mama mo? Public servant sa barangay. Kagawad po. Ah, okay. So, matibay man si mama. Ano? Si papa mo, ano ang Laborer lang pinagkikitaan? po siya. Di, pag lang. Laborer Laborer po. po. Ayan, di Sorry ba? So, di kitang mga trabaho na piglalang lang. Kasi gabos iyan pigpapahalagahan. Romilin, ano napaigbi ka? Aram ko may kadipisilan sa pagklase, kadipisilan sa magturugang, siguro si income na ramama mo, pigahati-hati sa indo. Ano, so saan ka naguhugot ng lakas na talagang gusto mo ipadagos ang pagklase? Siyempre po, number 1 na po ang family po. Sila po talaga yung inspirasyon ko, lalo na po ngayon yung mga kapatid ko maagang nag-asawa and then gusto ko rin po patunayan sa iba din po na kaya ko rin pong makapagtapos ng pag-aaral po. So sa mga matua mong tugang, ikan ang masunod na arin pira ng ang may agom na sa tugang mo? Yung 4 na po. 4, so panlima ika. So ika ang nagsisirbing matua niyaon sa harong nindo? Yes po. Ah, okay. Kaya Maski pala. po, dipisil na di ko po alam kung anong mga gigibon po. Kasi nasanay din po ako na nandyan yung mga ate ko po. Tapos ngayon po na sila may mga asawa na parang naturaning challenge po sa akin yun para alagaan yung mga kapatid ko pong nagsunod po. Gari so burden kan dapat yaon pa sa mga tugang mong matua, ika nagsasapar. Okay. Kung may mensahe ka kay mama mo, ano tabi ito Romilin? Buda kay papa mo? Kay nanay po kasi. Parehas tatay kita, po. nanay, tatay. Kay nanay tas tatay po, maraming salamat po dahil kayo po talaga yung inspirasyon ko kung bakit po ako nagpupursige po na makapagtapos po ng pag-aaral. And thank you po sa support and love na binibigay niyo po sa akin. Ayan. Romilin, day ko na pagparapahaluyon ang sa imong pag-ibi. Uni na sa imong brand new tablet. Congratulations! Ayan. Thank you. Ayan. Buksan mo, Romilin. Tanganing mas ma-feel mo ang kapangganahan mo. Ayan. Sige, iarog mo lang kanya ang karton. Ayan. Ayan. Diba? Brand new tablet from Congressman Saldi. Alion mo sa plastic, Romilin. Ayan. Tanganing makaputan mo. Ayan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List? Thank you po kay Congressman Pido Garbin Jr. at kay Congressman Saldi ko. Kasi isa po ako sa napili nito pong matawanan ning tablet po na dakaluon po ining tabang sa muyang magiripangod po. And sana po dakal pa po kamong matabangan na alog ko po na nangangai po. Maraming salamat po. Ayan. Sa mga estudyante na nagdadalan ngo niya, nagdadangog tabi, Romilin, i-invite mo sinda kung paano man manggana ng tablet. Sa gabos po na nagdadangog o nag-iiling man po sa live man po, ang dapat nyo pong gibuhon ay i-like po ang page ng Action Call Center at mag-comment po sa kada live ng Action Call Center. Dangan po, ibutang po nindo ang number, dangan po ang lugar nindo, tapos po ang magtagpo kamo ning tulong kapwa estudyante po. Ayan, congratulations Romilin, po. Clemente, naway iyan na tablet makatabang sa imong pagklase. Ayan. Yan mga ka-aksyon, igwa na naman kitang napaugma na sarong estudyante gikan dyan sa DCOMC, dyan sa may parte kan Banwaan, Candaraga. Sa samuyang pagbalta makakaibahan taman mga ka-aksyon, si Nanay Norma Bueno na nasuluan harong kan Mayo 20 para kumusta ron taman ang sa iyang kamugtakan. Ang tabay sa nakamo mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig.
Kumisa nga ka to, may way pa kami, nagbuburutan kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo kamo salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga naibig, mas lalo kami maigos pamatawan ako sa tubig na ma-realizar, pamatawan itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang or mismo. Kay bahanta naman ngunyan mga kaaksyon si Nanay Norma Bueno kan Barangay Bitano, Legazpi City. Kan Mayo 20 kay mga kaaksyon na suluan harong ni Nanay Norma. Kaya ngunyan, kumusta runta ang kamugtakan ni Nanay Norma asinan sa iyang pamilya? Maray na pagkahapon po Nanay Norma. Maray na hapon man po. Kumusta ka mo Nanay ngunyan kasi pirang aldaw na poon ka nasuluan sa indong harong? Bali, nagpun ang sulo mi, pitsa 20 pa po kang Mayo. Di ko po aram kung pirang aldaw na po ngunyan. Mayo 20, so mga 3 weeks naman. Iyo po gayod. Opo, kasi June, ano ngunyan June 16. Oh. So, pirang aldaw na sana po, sumasambulan na.
Iyo po, madam, Opo. masambulan na po. Kaya po, nagdigdi po ako sa Indo, gusto ko po mag-agad kitabang para po paayos may po ang samumuyang arong. Opo. Maki-istoryahe daw po kami, nanay. Taano ta nagkaiguan ng kasulo tabi sa indong harong? Nagpuon po, madam, duman sa cellphone po na tigpapa-charge me. Gagamiton kaya po ito kang aki ko, tamamudyol. Siguro po naisaksak ko ito mga bandang 2:00 nagpuon po nagkaturog so bunso ko. Nalingawang ko po na makuha duman sa niya, nabisi na po ako duman sa tindahan. Tapos po, pagmatakang aki ko na siguro mga lampas na ito 6:30. Pagluwas ko po duman sa sa salami, nagparam sa kuya so agum ko na maluwas. Suminunod po so aki ko, daradara po so pambawag kang ayam. Dinara niya po duman sa luwas, nagpabukod po siya sa ayam. Opo. Di ang ginibo ko po, naisipan ko pong magluwas, tig-isip ko po, so ayam, baka dumalagan sa tinampo, maligi so aki ko. Sumunod so aki mo, oo. Iyo po, kaya ang ginibo ko, nagluwas ako, pigalat ko po duman, nagtukaw-tukaw po ako sa may bakal. Dahil pangani po mga 15 minutes, pagkuha ko duman sa aki ko, nagrani na sa kuya, paglaog ko duman sa arong, pag tulaka ko kang pinto, nailing ko po na nagkakalayo na po duman sa laog kang arong. So, ibig sabihin po, posibleng nag-overheat sa cellphone po na Iyo po, naka-charge. lampas na po itong 2:00 na i-charge ko, tapos nagpuon po itong sulo, mga siguro bago na po ito mag 7:00 ng banggi. Dahil daw tabi na, so charger na ginamit mo sa cellphone, bako talaga ito para duman, na nagkausan na pag-overheat kasi yung voltahe, bako talaga suit duman. Iyo po, madam, ang charger po na ginamit ko, bako man po ito sa charger na para duman sa cellphone. Iba pong charger ang ginamit ko para duman sa Anong charger ito tabi, nanay? po ito, so charger po ito para duman sa radyo po. Kaya iyo yan. Kasi dapat talaga nanay ngunyan, kung ano ang cellphone charger, iyo ito. Pag para duman man, kasi igo baga talaga yun yung mga specific na voltahe. Kaya, anyway, yaon na kita tabi dyan, nanay. Ang importante, warang nakulgan sa imong pamilya. Iyo po, wala man po kinaanuan sa moya. Yan lamang po, so arong ko, naubos lang po sa mga gamit. Naubos sa mga gamit, Iyo po, makaskason. wala pong natada. Nangon yung tabi nanay, saan po ka muna ka-star, saan ka muna nagtuturog? Nyaon po kami duman nagauli sa saro ko pong tugang na may bakante man po siya na kwarto na pigpapaupahan niya, duman po kami nagkakaturog. Ang pagkaal daw po, nyaon po kami duman sa arong kong nasulo, lilinigan ko po ito, tiga pakaray ko na gusto ko po na pakaray na tulos, tanganing makabalik na po kami duman sa dati. Gusto mo giraray magbalik duman, tayaon dumanan sa imong tindahan, Iyo po. pagkabuhay. Iyo po. Opo. So ngunyan nanay, ano tabi ang sa indong pagkakaabalahan, ang pagkabuhay, given na sa indong tindahan, nasulo po? Sa ngunyan, wala pa po, tiga asikaso may pa po na mapakaray po ang samuyang arong. Dahil man na yun ka mong nadamay na, alam mo, mga kataraning, mailing mo bagay ito, talagang durukutan sa mga harong. Wala man po, so nagkusuguno na po so kalayo. Iyao naman po, nag-abot naman po sa bumbero, kaya madali na po nindang na apula so apoy. So, madalion na apula so apoy, kaya dahil na nadamay, so sa likodan nindong parte. Iyo po. Oo. Pero nanay, syempre, pag sinabi mong daing nadamay, pero so, mga kabarangay tabi nindo, nahadit na, syempre, nahadit ito na baka posibleng madamay sa mga karungan. Igwa baka mong nadangog sa inda na pigbabasol ka mo? Igwa po. So, bali po, so duman sa ibong po kang kalsada, tigbasol po si Agum, sabi niya, kung igwa daang nadamay, sigurado da po na pananagutan da po may ito. Dapat bako sinda araw gayan, taday man nindo ginusto sa pangyayari. So, ano na sa natabi na ang ginibo nindo? Wala naman po, dahil naman po kami nagsisimbagan. Tama ito. Ano pa po ang bot ni Agum na makakuha pa siya kay ibang tao na dahil sa arong ming nasulo. Opo. Nanay ngunyan tayaon po ka mo digdi. Ayan mga kaaksyon, nadadalan tatabi itong
harong ni narananay na nasulo tabi ka na nakaaging bulan. So, grabe talaga. Oh, pati ito, ano yan nanay? Ref tabi yan indo na nasulo pati sa parte kang kusina. Halos warang natada. Iyo po. Ngunyan tabi na inayaon po kamo digdio sa Action Ko Center, sa Tabang Ora mismo, kay Congressman Saldi. Ano tabi ang pangapudan asin pangangaipon nindo kay Congressman Pido? Nagagad po ako Tabang kay Congressman Pido na sana matabangan niya po kami na matawanan man lamang kami kay ayos mi sa muyang arong. Gusto ko na pong mapakaray sa muyang arong para maging maayos naman po ang samuyang pagkaano. Tanganing magbalik na sa normal padiit-diit, maski padikit-dikit sa nano po nanay. Iyo po. Positibo man giraray tabi ka mo nanay, kasabi baga may tatara mo na. Di baling ngayon mahabasan, bakulang masuluan. Ano, pero nanay, ang mga Bicolano baga positibo, mga uragon, di ba? Di napundo. Sige lang, hanap lang nin paagi. Ngunyan tabi nanay, norma na nakaabot na tabi mga kaaksyon sa kaaraman ni Congressman Saldi, ni Kong Pido an sa imong pangapudan na matawan kanin financial tanganing makapag-abante kan sa tuyang buhay. Nanay, yaon tabi digdi an 10,000 pesos. Hali tabi ini sa Tabang Ora mismo sa Action Ko Center, kay Congressman Saldi, kay Kong Pido, ini po nanay ang 10,000 para tabi nanay kamo makabangon man lamang. So bilangon ko tabi mga kaaksyon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan po nanay. 10,000 pesos. Ayan nanay. Ano tabian sa imong mensahe po sa liwat? Kapot mo na ang 10,000 naway po'y makatabang po yan sa imong pamilya. Nagpapasalamat po ako sa Action Ko Center, tapos kay Congressman Saldi ko na ako po natabangan. Dakulang tabang na po ito para sa muya na may paayos miyan sa muyang harong. Kaya marami pong salamat sa Indogabos. Ayan, katuwang po kaya si Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party List. Yan mga kaaksyon nadalan tatabi ngunyan an sinanay Norma Bueno kan Bitano, Legazpi City, saro sa mga nasuluan partner, wala man pala si partner, nasasanay ako, mga ka-aksyon na niya sa tuyang ka-partner. Pero sa aga, pagdai pa talaga nag-build si sa tuyang partner, makukulga na siya talaga. Pero anyway, tabi, nanay, hagad mi tabi, padagos, na pagrani sa mahal na Diyos, na mawaranin pag-asa, sabi nga ni Ibaga, habang may buhay. May tama. So yan mga ka-aksyon, saro na naman ang satuyang natabangan sa paagi ni Congressman Saldi, sa paagi ni Congressman Pido, kan ako Bicol Party List asin kan Action Ko Center. Sa satuyang pagwelta, padagos ang pagtaong ayuda, may matatawan pa kita nin tablet, asin may manggagana pa nin cash. Baka kaiba naman luwada. At san, syempre ang inyong lingkod mga ka-aksyon, sa pagbabalik yan kan Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, kasubago may natawang kita ning brand new tablet. Asin ngunyan, may matatawa na naman kita nin tablet na syempre magagamit niya sa iyang pagklase. Ang maswerteng napili dahil iba kundi si Patricia Nanale kan San Jose Pili, Camarines Sur. Ang sa iyang naging mensahe mga ka-aksyon, ang sa iyang istorya taga San Jose Pili, Camarines Sur. Ang sa iyang mensahe, sabi niya, Patricia Nanale po, 21 anyos, nakatira sa San Jose Pili, Camarines Sur. Kumukuha ng BS Agroforestry sa Central Bicol State University of Agriculture na ngayon na pasukan ay nasa 4th year college na. Sana po ako ang mapili inyong mabigyan ng tablet na aking magagamit sa pag-aaral.
nabibilot ako. Lalo na ngayon na na-stroke ang aking ina na isa ring solo parent, kaya wala kaming kakayahang makabili para sa aking pag-aaral. Itinauman niya sa iyang numero. Tanganing maapunan, si Ringman, nag-hashtag siya Action Ko Center as in hashtag Ako Bicol Party List. Ayan, congratulations Patricia Nanale. Yan ang sa iyang naging mensahe. Kaya congratulations Patricia. Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Kaya ngunyan, syempre, igwa kitang napiling maswerteng winner nin tablet, igwa na naman kita nin maswerteng manggagana nin 1,000 pesos. Ulit na ngunyan mga ka-aksyon, aldaw nin Miyerkules, 1,000 pesos ang gaganahan kan sa tuyang maswerteng winner. Sa aga, 1,000 ulit. And sa Biyernes, 5,000 pesos! Yan. So mga naglalaong dyan na manggana, keep sending your comments. Baka saro na kamo sa mapili ming winner nin cash prize. Ayan, pasok na ang sa tuyang mahiwagang garapon. Yan, sexy, pasok! Baile! Ilogo mo, giling mo. Pasiring ka digdi, lakaw. Ayan, congratulations kay Liza Soberano kan Bicol. Ayan, kung may Salvador kan Bicol, may Liza Soberano kan Bicol. Naalala ko ang aking kabataan mga ka-aksyon. Ganyan ako ka-sexy dati. Kulang lang sa height. Para lang nag-ulok. Ako na sana. Ayan, ang maswerteng winner. Oy! Totoo ba to? Talagang maswerte siya. Oh, nata. Ang maswerte tayo niya nin cash prize sa cash prize winner, siya man itong maswerteng tablet winner. Diba? Kaya talagang maswerte ining aking ini. Sabi baga, when it rains, it pours. Ayan. Apo danta, dapat sumimbag siya. Tanganing masabi ta talagang maswerte ining si Patricia Nanale. 0963-01-53468. Ayan. Congratulations. Bihira ang araw ka ni. Ay, talaga nagre-ring. Maray na pagkahapon. Good morning po. Ay, hello. Good morning. Napata ka pa sana siguro. Ano, Patricia? Ay, good morning po, ma'am. Patricia, kumusta ka? Po, okay man po. Nagmam ka, kilala mo ang sa imong kaulay? Yes po. Sisa ini? Sa ano po, sa co-action. Sa co-action. Action ko. Action. Ayan, si Ma Salvador kan Bicol tabi Patricia. Patricia, Yes. ara mo na ikasunanggana ki brand new tablet. Yes po, ma'am. Ayan. And gunyan, kaya ako nag-upload sa imo, ara mo kong nata na naman. Ano po, ma'am? Ayan! Ika ang maswerteng winner nin 1,000 pesos! Thank you po, ma'am. Ayan, taga-sain ka, Patricia? Taga ano po, taga Pili. San Taga Jose, Pili, Camarines Sur. Tama? Iyo po. Okay, maswerteon ka talaga, Patricia. Talagang maswerte ka sa mga raffle? Dahil po, mamunyan lang po. Pero po, sige po talaga akong comment sa Indo. Aral daw po ako nagko-comment. Ayan. An sa imong kapaghalan, nagbunga na tabi, Patricia. Gana ka na ng brand new tablet. Gana ka pa ng 1,000 pesos! Okay, thank you po, ma'am. Ayan. Sa imong kagamitan ang cash na sa imong pinangganahan. Ano po, ma'am? Ibabakal ko kung pulong ni mama. Bulong ni mama. Tano na ano si mama? Patricia? Ano po siya? Na ano si mama? Ano po siya, stroke victim. Nag-maintenance po siya. Ay, opo. Talagang kaipuhan na kaipuhan man talaga kan sa indong pamilya. So, ano tabi ang sa imong mensahe, Patricia? Kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, sa biyayang hatod kan Ako Bicol Party List sa imo tabing buhay, Patricia. Thank you po kay Congressman Saldi ko and kay... Yan sa ano po, ma'am, sa... Kay Kong Pido. Kay Congressman Pido po, thank you po. Tapos po sa
Ako Bicol Party List, salamat po tadakulon po kamong natatabangan. Ayan. Sa mga day pa po ng gagana na naghahangatnan po, day po kamo magpundo, arog ko po. Aral daw lang po kamo magtutok and magsubaybay sa Indo po, ma'am. Ayan, congratulations Patricia! Dahil ka nawaran nin pag-asa. Patunay iyan na habang may buhay, may pag-asa. Patricia, para maklaim mo ang sa imong ginanahan, may makontak sa imo niyan nin staff kan Action Ko Center. Tanganing maklaim mo ang sa imong ginanahan na tablet as in cash. Ayos maswerte talaga. When it rains talaga, Patricia, it pours. Congratulations sa liwat! Ayan, mabuhay katabi, Patricia. Ayan. O, di ba mga ka-aksyon? Maswerte talaga, di. Sarong aldaw, gana ng tablet, gana ng cash. Kaya kamo mga ka-aksyon, ha? Di ka mo mawaran ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa talaga. Sa mga nagmamawat man, manggana ng cash, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page kan Action Ko Center. Tapos mag-comment ka mo duman sa samuyang live episode. Ngunyan, sa samuyang live, mag-comment na kamo kung nata kinakaipuan nindong manggana nin cash. Dahil paglingawan, ilaagan sa indong address as in contact information. Siring man, magtag ning kapwa FB friends. Dahil paglingawan niyan, tapos i-share ang samuyang live episode. Maraming salamat mga ka-aksyon. As in, syempre, igwana kitang napaugma, igwana naman kitang natabangan. Sa agaliwat, magantabay kamo, magdangog kamo, taba kasaro na kamo sa maswerteng manggana. As in, matabangan kan ako Bicol Party List, as in kan Action Ko Center. Mga ka-aksyon, it's about time para kita magpaaram para mientras. As in, dyan na nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaaldaw. Akon sa indong nakairiba, daing iba. Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Sa agaliwat, mag-iribahan kita. Maraming salamat. Asin mabuhay.